Beking kopi Kotamobagu. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Kita ada mo cek dulu ini kita pe jumuran, kalu kita pe baju-baju so kring atau blum, karna so mo cuci baju lagi, oreke ye. Berapa hari ini ada panas-panas trus, jarang ujang, jadi so kring no ini baju-baju, tandanya so musti cuci baju lagi. Abis cek baju-baju di jumuran, kita lanjut ini mo beking kita pe doping pagi-pagi, apalagi kalu bukang te gula. Karna so ada ini aer yang mandidi kita pe mama da teru tadi, jadi kita so ambe for mo beking te gula, kong ini ada teru ulang karna paitua da suru beking kopi. Kita ambe dulu ka sana ini daong te dari kulkas. Kong so mo mulai jo ini kita mo proses beking te gula, ada dua, karna pertama-tama ini kita deng paitua pe te gula. Supaya ngoni nda bingung kiapa ta pe paitua beking te gula deng beking kopi, jadi ceritanya bagini. Pagi-pagi minum te gula dulu, abis itu, itu kopi taro di macam apa ya depe nama, gelas tahan panas, supaya paitua ja minum tu kopi sampe sore, bahkan sampe malam masih panas, hangat-hangat lah bagitu. Napa dia paitua pe gelas pusaka for kopi satu hari ja minum. Sebelum mo proses tu kopi ini, kita mo taru gula jo dulu ini te gula, karna jang talupa le, no. Tadi ngoni so lia to, tu aer so mandidi yang for kopi, kong ini, aduh, tu kopi so kosong, jadi kita so ambe kopi baru. Napa dia torang pe kopi andalan, kopi Kotamobagu. Eh, bukang endorse ini, eh. Cuma memang torang ja bastok kopi Kotamobagu katu di sini. Lengkali ja bli online, lengkali ja batitip kalu ada orang mo ka Manado. Mar terakhir karna paitua da pi dinas di Manado, jadi dia da babli, da bastok le berapa banya. Kita mo taru jo dulu ini di toples. Memang sih dia nda full, nda cukup lah satu toples, mar biar jo. Depe sisa nanti kita mo ika deng goro jo pa dia. Nah, kita so mo mulai racik ini kopi, cukup satu leper jo kopi bagini, kong kita nda mo pake gula karna kita mo pake kental manis putih. Ini kita mo ambe dulu dari kulkas karna kita ada simpang di kulkas. Depe cirita kwa paitua ada request kopi susu kendoon. Napa dia, kita mo taru jo dulu ini kental manis, kita takar pake perasaan karna so biasa beking hari-hari. Habis itu kita pake aer panas, sirang ka sana pa dia sampe full. Kong goyang katu no supaya dia tacampur, iyo to, goyang bae-bae supaya depe kental manis nyanda tatanak di bawa gelas dang. Oke, kopi susu deng te gula so siap. Kita dapa inga tu te gula dua-dua kita blum goyang, jadi kita mo goyang jo dulu pa dorang supaya depe gula tacampur. Sementara bagoyang te gula, kita dapa inga deng dapa lia, odo, ni tampa sampa so full. Jadi mari jo torang pi buang sampa jo trek dulu. Supaya le nyanda ada tamu tak diundang mo babadatang pa kita pe dapur sini. Iyo to, pastiu skali lagi kalu dorang so bertamu, padahal nyanda pernah diharapkan dorang pe kehadiran itu. Nya, napa kita so di luar mo pi buang sampa. Aduh, tu cuaca katu nyanda mendung mar, nyanda juga panas skali, rupa baawan-awan dang. Jadi nyanda ada sinar matahari dapa lia to. Ada baawan mar cuma awan-awan tipis. Kong napa, tengo dulu ta pe pohong gedi yang pertama kali da survive. So rimbun katu dia. Eh, kong ini kita so di dalam rumah. Napa kita da baambe, apa ini depe nama, eh? Sereal, so pake akang susu. Kita mo isi jo dulu kita pe puru deng ini sereal pake susu sambil mo minum deng te gula. Mantap skali. Oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video yang berikut ne. Dadah!